Abazaire bareebiire okutangaara ahabw'ebintu ebikozirwe abeegi aha mworeko gw'omwaka aha itendekyero erya Kihihi Community Protechnic omu tauni kanso ya Kihihi omu disiturikiti ya Kanungu. Asiimwe Ronald Jack ori mukuru w'eitendekyero eri atandikire n'okukyebeza abazaire eby'emikono ebirikushomesibwa ebirimu obuhingi, oburiisa, okwombeka, okubaija, okubaziira, eby'amashanyarazi, eby'okuteeka, eby'amaizi, eby'okuhanika hamwe n'okuvuga hamwe n'ebindi. Oburaaro bw'abaishiki nikyo kizibu kyaitu munonga hati ahabw'okuba abaishiki 118 nibaraara omu n'omu. Mbwenu twine puraani na bakye abakubaasa kutaahamu nibabaasa kutaahamu. Twine puraani y'okugira ngu twombeke nk'oku turugire omu buraaro bw'aboojo twongyere twombeke oburaaro obw'abaishiki. Abeegi bashoboororeire bimwe aha bi barikukora eby'omugasho nk'eby'amashanyarazi, ekijumusa, okushukyerera emisiri, okukuza kurungi amatungo, amaizi marungi, okwombeka okw'omutindo, okukanika hamwe n'okushoma ebya karimagyezi hamwe n'okukuza entaranta. Giteke on garaze kwija gahikire nkahe omuri egi main switch. Main switch egi eine za breakers, za breakers eri eriho egi ya double egi garuga nkoku gararuge kunu garahikira omuri egi mpango. Omu rujungu this is a standard brick ei turikukozesa kwegyesezaho abeegi baitu. Twaba nitukora omu workshop eki barikweta bonding, twakozesa amatafaari aga butoosha tigarikutukorera eki turikwenda. Oshome eby'emikono, oshome eby'ebigyere. Hati ori owa diguri omutwe gukurema aba sitaka. Abaki? Kwonka nyowe omutwe ogukurema gukoresa ki? Ebigyere. Ebigyere bikirema kukoresa ki? Emikono. Abeegi abaine oburema aha mibiri yaabo nabo bahigirwe okuza omu itendekyero eri. We have been waiting long and welcome for this day. Omwana arabaasa kuba atari waawe, kwonka reka naiwe akwate aha mutima gwawe. Kikureetere kugaaniira n'omuzaire we nainga n'oramukwataho. Bareke kureebwa nk'ekitaine mugasho. Mureke abaana tubate omu mashomo agarikubaasa kurahuka kubaha eky'okukora bakatandika bakeegurira empare, bakeegurira esaati n'enkaito reero naiwe okagura ak'enyanja okagira ki? Shaban Adam naagira ngu Kiihi Protechnic ekatandika omu mwaka gw'enkumi ibiri n'ebiri kandi obwahati ni rimwe aha matendekyero ga gavumenti agarikukora kurungi omu disiturikiti ya Kanungu. Amakuru aga gashakwa Hweza Wilfred. Otiine okuguru, otiine omukono.